about the liquidity. That there is a liquidity so much in the financial system at the moment because the central banks around the world, they just, inject the money supply into the financial system. But there are some risks as well that we are facing right now. For example, like, the wave number 2 infections in the States, right? Uncertainty from the politics for the upcoming election that we are going to see in the November and stuff like that. So is it the perfect timing to invest right now, both in terms of the valuation and in terms of the fundamental and stuff like that? All right, yeah, thank you for that question, and I apologize for the technical difficulties that we've been having. No, it's okay. It's okay. I hope you can hear me much clearer right now. So if we move over to this slide, I'd like to use it to answer your question basically. So in terms of valuation, which is what we look at when we're investing in the different asset classes, and within equities, what we see right now is that based on the long-term PE ratio or the cyclically adjusted PE ratio, as it is sometimes called, global equities based on their history over the last 20 years or so are near average. And Mile was talking to us earlier, and he also mentioned that the spread between the earnings yield and the risk-free rate right now is also around mid-range. And for that reason, we are neutral. Of course, there are risks in the market, and we think that volatility is going to be heightened for the rest of this year as well. But our discipline is going to be pretty simple. We're going to be adding to this equity position if the markets go down significantly from this level, and we will be selling into any sort of rally over here. So our decisions are pretty much based on valuation, which currently we see as around neutral level. If we move to the next slide, the key drivers of this, like you mentioned, the second wave of the virus or a resurgence of infection rates around the world, this will be closely monitored. And I think what we mentioned in the previous question of yours was that there is abundant liquidity in the market, which has made the markets forward-looking. They're looking towards recovery. So recovery is very important. If there is anything that's going to derail that recovery, that will affect the equity markets as well. So the containment of the virus will go a long way towards that recovery. Some countries implemented strict measures and are opening up with low risk of resurgence right now, like New Zealand is a very good example of that. Other countries like US have seen infections surging recently. So all of that will be quite important to what happens to the economic recovery. If you go to the next slide, I would like to talk about the vaccines. I think these are going to be very, very important in that economic recovery as well. And out of the 150 or more vaccines under development right now, 3 have reached phase 3, which is the final step before they get approved for mass usage. And there are different types of vaccines currently being trialed. There is genetic, protein-based, viral vector, repurposed vaccines, which are using vaccines that have been used for other diseases like tuberculosis, and also, using novel technologies like whole virus vaccines as well. 3 vaccines right now have reached the phase 3 stage, which is the final stage. One of them is AstraZeneca, who are working with Oxford University in the UK. Then there is the Murdoch Research Institute, and then there is Wuhan Institute of Biological Products. They're all trialing different types of vaccine right now, and any news regarding that will be a positive one. We hear market experts often say that even if the vaccine comes out, it will be 12 to 18 months before it is readily available for everyone. But the idea is that the equity markets are forward-looking. Once this good news is around, I think it will definitely help the equity markets. If we go to the next slide, we can talk about the sort of measures that the Federal Reserve is looking at in order to support the market. They're discussing yield curve control right now, which is buying longer dated bonds to cap yields at a target rate. And by doing so, the Fed can encourage spending by keeping mortgage rates and the rates on personal and corporate loans low, even medium to long term. And this would complement what they're already currently doing with extremely low policy rate forward guidance and quantitative easing. Just to give you an example, Bank of Japan trialed this method in 2016, and it has been useful for Bank of Japan because they've had to purchase fewer bonds than they were purchasing before, and they've still been able to keep longer dated bond yields near zero. So we are not of the opinion that the Federal Reserve will definitely go out there and implement yield curve control, but the fact that they are discussing these things
just sends a very strong message to the market that they're committed to maintaining financial market stability. They see financial market stability as important to economic stability as well. If you go to the next slide, we can see how we look at equity valuation across regions. Right now, as we mentioned, global equities are reasonably priced. US is the most expensive market. It has been for quite some time. And just because the market is cheap or expensive doesn't mean it's a good or bad investment. It may be cheap or expensive for a reason. So we don't just look at absolute valuations when we're making our decisions. We look at how a country's valuation has been trading relative to the rest of the world and where it is relative to that trend today that drives our investment decisions. We look at numerous measures like price to book, price to sale, long-term earning yield and dividend yield to come up with our overweight and underweight. And right now, we are underweight US, we are overweight Europe and Japan, and we have an underweight position within emerging markets as well. If we go to the next slide, we can see some of the headwinds that United States is facing right now. In addition to being an expensive market, some very obvious risks over there is that, some states within the US have pushed for an early reopening like Texas, Arizona, Florida, and Georgia, and they've seen a resurgence of the infection rates over here. If we go to the next slide, we can see another headwind facing the US economy, which is that we are going into the election season. This will bring its own set of uncertainties. It might be difficult for Congress to agree as we get closer to the election to agree on stimulus response if another big fiscal package is required. And more will definitely be required as well because a lot of the policy response that is currently in place will be expiring over the next month or so. Right now, if we look at the trends of the election, it seems Joe Biden is leading. And usually Democratic strength in the polls is seen as a negative for the market, but that relationship is broken for now. We'll continue to monitor this and see how that develops. If you go to the next slide, we can sort of see why, in addition to valuation, why we prefer European equities. So Europe's response to the virus was quite different to, say, for example, the United States. They implemented strict lockdowns, which caused economic activity to completely collapse in the near term. But now they are opening up, and mobility, which can be seen by Google apps and stuff like that, has already caught up with the US level. And it has caught up at this level with a lower risk of infection resurgence because they acted early enough and they acted strong. They are now in a position where they can reopen their economies with less risk. Their fiscal policy response has also been very strong, particularly their 750 billion euros Corona recovery plan, which aims to help all European states, is a huge relief for the markets because they've seen the instability of the Eurozone, the European Union, as a big problem. And this solidarity will definitely help the prospects for the European equities. If you go to the next slide, we can see why Japan as an economy is doing well and why we continue to have an overweight position in Japan. Japan never really had very strict lockdown measures, but has been able to contain virus well. Economic activity over there has picked up recently, especially as seen via non-manufacturing PMI. And the fiscal response in Japan has been very strong, and it has been aimed at maintaining businesses, low unemployment rates, and they're also supporting rents in the country. If you go to the next slide, we can see what's happening with emerging markets. So, China has obviously been quite successful with controlling the virus, and we've seen a lot of capital move towards China. China is one of the strongest equity markets this year as well, but we feel that it is starting to look quite expensive on valuation, and for that reason, we have trimmed our overweight position that we had till last month over there. With regards to other emerging markets, we see them having a big problem containing the coronavirus. All major emerging markets like Brazil, Russia, and India, they're seeing infection rates rise, and they have limited stimulus firepower as opposed to the developed markets. So for that reason, we remain underweight emerging markets as well. So if you move to the next few slides, I'd quickly like to go through those. So in terms of sectors, obviously tech and tech-related sectors and healthcare sectors have heated up a bit, but that's obvious because of the sentiment surrounding those. They have seen a turnaround in their fortunes. Cyclical sectors like financials and energy have been struggling. So whilst we see value in certain sectors, we also are not experts in the way the economic recovery is going to be. So our overweight position in Europe and Japan as well is based on the fact that these economies are very much geared to global economy and global economic output.
and that will very much depend on how well we are able to contain the virus and when the vaccines will be out. In the event that this is not the case, we will see more need for policy support from governments, from central banks. And if there is an equity rally that is driven based on more stimulus, it would again favor the sort of things that we have seen rising through the first half, China, technology, healthcare stocks and stuff like that. So rather than have a very concentrated position in any particular sector, we prefer a diversified approach because the path from here remains very uncertain, both in terms of how the virus is going to behave and how the policy will react to that as well. If you go to the next slide, we can see why we continue to prefer technology. Technology is in a structural growth. It is something that I've spoken to you about before as well. It continues to gain market share from other industries. And in a low growth world, any sort of growth that is being generated definitely commands a premium. And I think the next age of technological advancement is going to be in the field of AI. It's going to be as big as the internet boom, as big as the mobile applications boom. So I think there is some very strong structural push behind technology. And for that reason, we continue to be very positive on that. If we move to the next slide, I'd like to wrap up my outlook very quickly. It's basically we are remaining neutral in global equities because of valuation. We think valuations are at par with their history. We will add to these equities if there is a market decline. We will trim our positions if the market rallies very strongly. And we recommend a diversified approach as far as being between cyclicals and defensive or value or growth factors are concerned. So that's it from my side. Thank you. All right, thank you, คุณเบส Thank you very much for your insight. โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ wrap up แบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะพอสมควรสำหรับวันนี้นะครับสำหรับมุมมองเรื่องของ valuation นะครับคุณเบสก็มองนะครับว่าถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัว valuation มันก็อยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับคือมันไม่ได้แพงเกินไปมันไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับอยู่ในค่าเฉลี่ยนะแต่อย่าลืมครับไอ้ต้นตอที่มันทำให้เศรษฐกิจมันพังทั่วทุกมุมโลกณตอนนี้เนี่ยมันมาจากเรื่องของสาธารณสุขมันก็มาจากเรื่องของตัวเจ้าโควิด -19 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันคือคีย์เวิร์ดที่สำคัญมากๆที่เราต้องรอดูนะครับว่าแต่ละประเทศเขาจะมีวิธีการบริหารจัดการกันอย่างไรนะครับถ้าหากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับมันก็จะมีผลกระทบนะครับต่อในมุมทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยและจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะมันก็จะอยู่เรื่องของตัววัคซีนนี่แหละครับนะอัปเดตกันหน่อยนะครับจริงๆแล้วในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีอีกหนึ่งเจ้านะครับเป็นวัคซีนจากทางฝั่งของจีนจริงๆเขามีการลัดขั้นตอนนะครับจากเดิมเนี่ยจริงๆเขาต้องมีการพูฟนะครับในระดับที่3เขาข้ามขั้นตอนเลยนะครับไปแอปพูฟละแต่ว่าใช้เฉพาะในกองทัพของทางฝั่งของจีนเท่านั้นนะครับนะก็มีการอัปเดตกันไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังไม่สามารถเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ยังไม่สามารถเอามาใช้ในวงกว้างได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องนี้กันด้วยแต่แน่นอนถ้าหากว่ามันมีข่าวเรื่องของวิวัฒนาการหรือพัฒนาการเรื่องของวัคซีนออกมาเรื่อยๆนะครับมุมมองของนักลงทุนเองก็คงอยากจะเข้าไปลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนคือต้นตอเรื่องนี้มันเป็นของโควิด -19 นั่นเองนะครับแล้วก็คุณเวทเองก็มีการพูดถึงเรื่องของตัว yield curve control อันนี้ก็ถูกพูดถึงกันเยอะโดยเฉพาะทางฝั่งของอเมริกาแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับตลาดเช่นญี่ปุ่นนะครับเขาเคยใช้อยู่เหมือนกันในปี 2016 อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับประหยัดกระสุนของธนาคารกลางนะครับในการที่จะควบคุมเรื่องของอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับที่เขากำหนดเอาไว้ในขณะที่ใช้กระสุนอาจจะไม่มากมายนักนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการกดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่เขาอาจจะมีภาระเรื่องการกู้ต่างๆนะครับพวกการจำนองบ้านอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับทีนี้ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มมากขึ้นประเด็นที่2ที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามนะครับเรื่องของการเลือกตั้งนี่แหละการเลือกตั้งอเมริกาก็ยังมีความไม่แน่นอนใช่ไหมครับว่าใครจะขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าดูผลโพลนะคุณโจไบเดนเนี่ยเริ่มมาละโพลสำนักต่างๆก็บอกนะครับว่าคุณโจไบเดนเนี่ยคะแนนนำซึ่งถ้าตามปกติโดยทั่วไปเลยนะถ้าสมมุติว่าทางฝั่งของพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาคะแนนนำนะครับผลตอบแทนของตลาดหุ้นมันจริงมันมีตัวเลขสถิติที่บอกว่ามันอาจจะไม่ดีเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะนโยบายของทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยค่อนข้างจะโปรทางด้านของนักธุรกิจแล้วก็โปรทางฝั่งของตลาดหุ้นนะครับอันนั้นคือตัวเลขสถิติเดิมที่อธิบายนะครับแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่สามารถที่จะมาอธิบายณตลาดเวลาแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเอาล่ะมันก็จะมีเรื่องของการฉีดเม็ดเงินอะไรต่างๆด้วยนะครับถ
ถามว่าตลาดไหนน่าสนใจนะครับคุณเวทก็แนะนำนะครับเช่นทางฝั่งของยุโรปอันนี้ก็เป็นหนึ่งตลาดที่คุณเวทมองกันอยู่นะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามาตรการก่อนหน้านี้เขาควบคุมเรื่องของการติดเชื้อได้ค่อนข้างดีใช้มาตรการค่อนข้างจะคุมเข้มเลยนะครับแล้วพอเอาอยู่จริงๆมันยังไม่ได้เหลือศูนย์ซะทีเดียวนะแต่ว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแต่มันถึงในจุดที่เขาสามารถที่จะรีโอเพนนะครับหรือว่าเปิดเศรษฐกิจได้บ้างแล้วปลดล็อกว่าเถอะทยอยปลดล็อกได้บ้างแล้วในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยเขายอมที่จะสามารถเทคความเสี่ยงได้เพราะถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยติดเพิ่มมากขึ้นเขาก็ยังสามารถรับมือได้นะครับพอมันทยอยอย่างนี้นะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะก็เลยทำให้เศรษฐกิจของทางฝั่งของยุโรปนั้นเริ่มที่จะฟื้นกลับขึ้นมาหลายคนเริ่มที่จะยิ้มออกนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของญี่ปุ่นถึงแม้ว่าผู้ติดเชื้อยังไม่เหลือศูนย์นะแต่ถ้าไปดูเรื่องของตัวเลข PMI เองก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องของภาคการผลิตต่างๆก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาได้บ้างแล้วนั่นเองนะครับ Emerging Market เป็นอย่างไรโดยภาพรวมนะถ้าไม่นับทางฝั่งของจีนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าติดตามห้ามกับพริบตาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียบราซิลถูกไหมฮะจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็จะมีผลนะต่อทิศทางของการลงทุนด้วยทีนี้มาดูว่ากลยุทธ์ที่คุณเวทเองเนี่ยแนะนำให้ใช้คือ diversify กระจายความเสี่ยงหนึ่งในหุ้นที่ควรจะมีอยู่ในพอร์ตเลยนะครับก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีนี่แหละเพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ AI ก็ดีปัญญาประดิษฐ์นะครับเทคโนโลยีทางโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้วถูกไหมฮะนั่นหมายความว่าถ้าเป็นในมุมของการลงทุนนี่คือโอกาสในการลงทุนและคุณควรจะต้องแบ่งส่วนหนึ่งแหละนะครับไปลอง explore ดูนะครับไปลองลงทุนในหุ้นกลุ่มเหล่านี้ดูนะครับถ้าดูโดยภาพรวมโดยสรุปของคุณเวทนะครับ valuation ของตลาดหุ้นโดยภาพรวมเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในค่าเฉลี่ยถ้าหากว่าตลาดมันร่วงลงมาแรงๆเนี่ยเขาจะเข้าไปทยอยเก็บนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ให้ดูกลยุทธ์เรื่องของ diversify เรื่องของการกระจายความเสี่ยงมันก็หลากหลายมุมนะไม่ว่าจะเป็นในมุมของประเภทที่เข้าไปลงทุนด้วยและประเภทของ asset class ในการที่เข้าไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ